Ok, awor ta grabando, dus nos por dal bai. Asina, dus señor rey, e mensahe aki awe nos ta bai riba e tema e avance, nos ta sigui riba dje, e update, les shete, e avance di evangelio eterno, nos ta kuminsá na e 2300 dianan i e plan di salbashon te na final. I esei nos ta bai wak awe, nos ta kontinuá riba dje. I dikon mi a bisa hoy ta importante lokual Roma a puntra? Pasobra hopi be bo daña un pida profesia aki, un pida profesia aya, pero finalmente bo no sa ki pasa ku nan. Anto ora ku un hende yega serka bo puntra bo pero e koi no ta sini, ta sana. Anto yori dor ku bo no por link e konan ku otro, Bo ta kai den un duda i finalmente bo ta kuminsá gaga pasobra bo no sa ki pa bisa e hende, pasobra el a saka bo for di base. Pero ora bo tin tur e blòkinan, manera e kas aki ta konstruí, bo tin e fundeshi, bo tin tur blòki, bo tin bentana, bo tin porta, tur ko, anto ora kiko ku bini, bo ta protehá, bo ta wantá. E enemigu no por basha bo abou pasobra bo fundeshi ta fuerte. Anto esei ta loke nos ta hasi. Ku les un, dos, tres te ku shete, ora ku nos bai yega finalmente na e marka dje bestia, ora nos bai yega na e 1260 aña, ora nos bin bèk na e huisio investigador, i ora nos bin bèk na e mandamentunan, tambe e ora nos por bisa, ah, bèrdat, asina ki e kos ta bíblikamente. Anto esei ta hopi importante pa nos tin esei. Dikon mi ta Dios ta hasié dje forma aki? Pasobra en bèrdat, ora nos wak bon, awe ta hopi kos ta wòrdu papiá. Anto tin bes ta difísil pa bo manera link nan na otro bisa bon ta kiko. Hende ki por ta tin rason òf por ta tambe. Anto eigentlik den e tempu ku nos ta biba aki no tin espasio pa duda. Beibel bisa bo duda ta Piká. Di bèrdat, dus no tin espasio pa duda. So ora bo kuminsá duda, bo bo no sa. Bo no ta sigur, anto kon bo ta hasi prediká siendo ku bo mes tin duda? Wak ora nos ta prediká, ora nos duna estudia, estudio, pasobra nos ta konvensí ku e kos ta asina. No pasobra ami tin e bèrdat, pero pasobra Beibel ta bis'é dje forma aki. Di bèrdat, asina ke ta pará skibí, ok, kombiná e tèkstnan ku otro ku ta papia di e mesun kos, anto asina e ta. No pasobra iglesia a bis'é, pastor ta bis'é, òf ami ta bis'é awenochi, pero bo por mir'é skibí. Esei ta importante, mir'é skibí. Ok, awe nos ta sigui, manera e tema ta bisa, evangelio, e avanse, nos tin komprendé ku kon e evangelio yama atrobe? Eterno. Ke men ke ta bisa atrobe? Pasobra mi di kon e ta eterno. Sí, ku ta ku ta evangelio, pero lo kuminsá fo'i prinsipio te na final. Dus e evangelio, mi a bisa bo e bara di heru, e evangelio eri no por dobla, e no por kambia, ke men p'esei e ta eterno. Di bèrdat? Dus awe nos ta kontinuá. Mirando esaki, e ta bisa asina aki, ya pasá nos a kue, nos a kòrda, nos a terminá aki banda, ke mi bisa un evangelio eterno berdadero tin for di prinsipio. Te ora nos a mustra kon Noe a kue bai, sigui bai te na Abraham nos a yega siman pasá, kaminda Señor a bis'é el sali bai. Nos a kòrda di kon el a bis'é el sali bai? Osea tambe ta den e simia, no ta berdad? E desendien. Desendientenan for di Adam, pero kua tabata un dje motibunan dikon lo sali bai? E mes Dios a apart'é, pasobra e tera tambe tabata bira korupto. Ta mesun kos ku den Noe su tempu, Noe tambe ora Dios a bai wak, e por a mira, anto el a buska, no ta bèrdat? Anto ken el a haña? Noe. Anto Noe haña grasia den bista di Dios, pero dikon el haña grasia? E tabata si, e tabata kana ku Dios. Mesun kos tambe ku Enok. Enok tambe tabata kana ku Dios. Anto Noe wòrdu haña hustu, el a wòrdu haña perfekto den bista di Dios riba tur, entre tur esnan ku tabata riba tera. Despues e Dios a saka, òf mihó bisá, mester a ruim op tres un renovashon atrobe den e mundu pasobra dikon nos a studia Ku e yunan di hende a kuminsá meskla ku e yunan di Dios. Anto ki ta pasa? Nan ta bolbe korumpí. Anto ki ta pasa ku e evangelio yori? E ta brua. Ta p'esei Dios pa mantené e evangelio mester a para e kos. Pero el a wanta un sí ku finalmente a disidí e ku su famia drenta den e arka. Anto ora nan a baha riba tera, e evangelio a sigui atrobe ketu bai. Entonces einan bo ta mira ku Dios semper ta e evangelio mester keda kana te na final, eterno e ta. Ok, entonces akinan nos ta papia tambe siman pasá, Noe, nos a kue Abraham, Isaac, Jacob, kaminda nos a lesa Mateo 22, 32. Ami ta e Dios di Abraham, di Isaac i di Jacob, e Dios di Jacob. E no ta e Dios di e mortonan, sino di e bibunan. Ta p'esei nos a studia kon nos a keda kana kuné, kana kuné. Anto Beibel mes ta bis'é kon e ta e Dios di e ta Abraham, Isaac i Jacob. Ok, awo nos a kòrda Isaac, laga mi bisa, Abraham, Isaac i Jacob ta tres nòmbernan, por ehèmpel, ku nos no por lubidá. E israelitanan tampoko no no a lubidá e nòmber pasobra ta nan antepasadonan, nan a keda tene na nan. Pero awor e pregunta ta bin, di unda Israel a bini? Fo'i unda el a bin? Fo'i ken el a sali? Kon bin? Gewoon Dios a para Abraham, Isaac i Jacob, anto despues kuminsá ku algu otro? Òf ta siguimentu tin? Ok, el a sigui. Ke men di, bo ta kòrda ki mi a splika bia pasá, no tin un paro den e evangelio. Ta gewoon el a sigui move e mesun kos bai. Ok. Dus na unda e ta aparesé pa promé bia den Skritura? I nos tin bai bèk. Ora nos bai bèk nos ta lesa e ora Génesis 17, ta chikitu. E chiki? No. Ah, wèl, dale. Génesis 17, 1 te 4, Awor, tempu ku Abraham tabatin 99 aña, Señor a paresé na Abram i a bis'é, Mi ta Dios Todopoderoso, kana mi dilanti i sea perfekto. I lo mi stablesé mi aliansa entre ami i abo, i lo mi multipliká bo masha hopi mes. Anto Abram a tira su kurpa abou ku su kara te na suela, i Dios a papia kuné bisando, Pa loke ta mi, mira, mi aliansa ta ku bo, i abo lo ta tata di un multitut di nashonnan. Génesis 22, 17, Di bèrdat lo mi bendishoná bo grandemente i lo mi multipliká bo desendientenan grandemente manera e streanan di e shelu, ni mane i manera e santu ku tin kantu di laman, i bo desendientenan lo poseé e porta di nan enemigunan. Ok, great. Dus akinan nos ta mira yori lo mi stablesé mi aliansa entre ami ku bo. No di bèrdat, pero ki Dios ta bai hasi? Multipliká. Ya, abo lo ta tata di un multitut di nashonnan. Ke men fo'i Abraham awo, e simia ei ta sigui. Fo'i dje awo ta bai bira na unda? Un multitut di nashonnan. Ke men e ta sigui. Anto aki nan, wak e ta bisa, Lo mi multipliká bo desendientenan grandemente manera e streanan di shelu. Pero awor e pregunta ta, Abraham a mira esei? E mira, tòg? El a keda un promesa sí ku Dios a hasi. Awor Dios su promesa ta faya? Nunka. Ok, awor Abraham por a sera su wowo, pero e promesa ta ei sí. Ok, awor wak awor, tin un parti importante sí ku mi no ke bula. Kiko Dios a bisa Abraham? Kana mi dilanti. Pa ki motibu? Pasobra dor di kana ku Dios, Dios por stablesé su aliansa ku Abraham i su simia, òf desendiensia. Bèrdat, Dios ke tin ku hasi? Kana su dilanti. Anto e ora ei e por stablesé. Wak e ora nos bai bèk, i lo mi stablesé, no ta bisa kinan? Sí, mi ta Dios Todopoderoso, kana mi dilanti i sea perfekto, i lo mi stablesé mi aliansa entre ami i abo. Kementi importante pa Abraham awo por kana ku Dios. Si nos bai bek awo, no Enoch a kana ku Dios. Mire, Noe a kana ku Dios. Awor ki Dios ta bisa Abraham tambe, Kana ku mi, kana mi dilanti. Anterior lo mi stablesé mi aliansa entre ami ku bo. Esei ta importante. Kiko mas? E ta bisa, Pues, esnan ku ta forma parti di e simia, òf e desendensia, di e muhé, nos a studia Génesis tres diesinku, ta esnan ku ta kana ku Dios, manera Enok, Noe tambe otronan a hasi. Keme awe, un di e karakterístikanan ku nos mester tin, si nos bisa ku nos tambe ta parti di e simia ei, mester ta kiko? Kana ku Dios. Ok, esei e perfekto, importante. Wak kiko Juan ta bisa, esei ta bai te den Nieuwe Testament pa bo mira ku ta e men ko. 1 Juan dos seis, Juan awor ta bisa, Esun ku bisa ku e ta permanesé den dje, mester kana na e mesun manera ku el a kana, refiriendo na Hesus, na e el akinan, Hesus. Keme akinanan e mesun palabra atrobe, kana, ta bin dilanti ke men fe den Testament Bieu ku e te den e Nobo. E mesun kos. I sea perfekto manera Magali highlight awor i sea perfekto ke men di esei mester ta algu ku nos mester tene na dje. E simia di Dios ta konsistí di hendenan ku ta kana ku Dios. Awor, awe ta bisa ok bon kana kon? Marcha? Wandelmars? Padvinder? Kiko ta kana ku Dios eigenlijk? I nos ta bai wak awe kiko e palabra ta bisa. Ke ta bisa? Deuteronomio ocho seis, P'esei, warda e mandamentonan di Señor bo Dios, dor di kana den su kamindanan i dor di tin temor p'e. Ok. Dos Juan sinku seis, I esaki ta amor, ku nos mester kana segun su mandamentunan. Esaki ta e mandamentu Meskos ku boso a tende for di prinsipio ku boso mester kana aden. Ok. Dus aki nos mira Testament Bieu, Testament Nobo. Anto e mesun Testament Nobo ta papia di prinsipio. Prinsipio, otro palabra ta kiko? Kreashon. Kreashon, Génesis. Di bèrdat? Komienso. Génesis, komienso. Dus aki nan bo ta mira ku tin un estrecho relashon entre evangelio ku a wòrdu prediká den pasado ku den presente. Pasado, presente, futuro. Ta e mesun kos. Keme awe ora nos papia di kana, ta nifiká ku nos tin un kana den kiko? Den su mandamentunan. Ok, dus no ta kanamentu pa loko. Kana den su mandamentu. I be ki nos ta bay mira na mas final kon akinanan loke nos ta lesa akinan ta bay klop ku loke Dios ta eksigí na final. Ok, kiko mas? Deuteronomio 30, dieseis, Dor ku mi a ordená bo awe pa stima Señor bo Dios, pa kana den su kamindanan i pa warda su mandamentunan, su statutonan i su huisionan, pa bo biba i multipliká, i pa Señor bo Dios bendishoná bo na e tera ku bo ta bai drenta pa poderá di dje. Promé Reinan dos, tres, I kumpli ku e enkargo di Señor bo Dios, pa kana den su kamindanan, pa warda su statutonan, su mandamentonan, su ordenansanan i su testimonionan, konforme loke ta pará skirbí den e Lei di Moises, pa bo tin éksito den tur loke bo hasi i unda ku bo bai. Promé Reinan ocho 25 P'esei anto, o señor, e Dios di Israel, kumpli ku bo sirbidó, mi tata David, Loke bo a primintié, bisando, Lo bo no falta un hòmber pa sinta riba trono di Israel, kon tal ku bo yu hòmbernan pèrkurá di warda nan kaminda pa kana mi dilanti manera abo a kana. Ok. Ke nos mira e palabra kana ta bin hopi dilanti, no ta bèrdat? Ainda tin mas versíkulo. Pero no tin mester tantu. Asina ki mes nos a kapta idea kaba ku Dios ta bisa nos ku nos mester kana den su kaminda, den su statuto, den su mandamentunan. Keme awe si un hende bisa bo no mester e mandamentunan eri e ta kanando ku Dios eigenlijk? Pasobra e ta den e pakete, no ta bèrdat? E mandamentu, statuto i su huisionan e ta den e pakete di evangelio eterno. Ora bo evangelio eterno laga nos bisa un kuadro, anto den dje tin hopi kos. Ta bèrdat? Ta mesun ku ora bo kasa, bo ta kasa ku e hende, pero nan ta bisa semper bo ta tuma su maleta kompleto bai kuné. Bèrdat? Bo por kasa kuné. Anto bo ke kurpa so, anto bo no ke nada otro. Verdad? Bo tin tuma tur ko. Karakter, ah, manera, tur ko bo tin ku tuma dje hende. Di verdad, un pakete tanto. Evangelio, ora bo wak bon e kanamentu ku Dios den su kaminda ta warda su mandamentu, statuto, su huisio, un pakete e ta. Pero un pakete ku ta hiba na bida eterno. Evangelio eterno. Dus awe Dios ta bisa kana ku Dios ta inkluí Tur esaki Abraham a hasié. P'esei Dios a bisa, Kana ku mi i sea perfekto. Anto e ora ei lo mi multipliká bo desendientenan. Te aki tambe, esaki no ta papiando ku Abraham, pero ta e mesun e mesun kos ta konta aki, pa bo biba i multipliká i pa Señor bendishoná bo. Ora nos bai bèk, kiko Dios a bisa na Abraham? Ah, loke ta mira mi aliansa ta ku bo i lo mi bo ta tata di multitut di nashonnan. Anto lo mi bendishoná bo. Tin kaminda el a bisa, lo mi bendishoná bo. Tin wak ta unda ta òf ta den mas abou. Ata aki, di bèrdat lo mi bendishoná bo grandemente. Bo mira? Dus Dios eigenlijk, bo sa ki ta dushi di Dios? Un palabra e ta papia. E ta kambia. Ora nos lesa Santiago un diesshete ta bisa bo, Seka Señor kende no tin sombra di variashon. E no tin sombra, ke men, wak, un sombra, fuera bin un sombra, bo bisa, no, tin un hende ta kana bin. Mi ta mira dos pia. Mi no sa ke ta blanku nin pretu, pero ta un sombre ta di pia di hende. Ken bo sa ku ta un hende ta gana bin. Pero Dios no tin ni e sombra ku ta bisa, ey wara mi kier sa Dios a kambia un kaminda aki. No tin sombra broertje. Pero tin sombra tin algu. Pero si no tin sombra no tin nada. Ken Dios no por kambia. Ok, kiko mas? E ta bisa nos. Awor wak esaki awor. Huesnan dos 22 Pa mi pone Israel na prueba ku nan, si nan lo warda e kaminda di señor pa kana den dje manera nan tatanan a hasi, sí òf nò. Ok, dus awe bo ta bisa ya, pero ta Abraham mester a kana, ta ta Enoch mester a kana, awe Dios ta bisa tur mester a kana, manera nan tatanan a hasi. Keme ora nos papia di tata, nos papia di antepasado. E simia, e simia di Dios, e simia di e muhé, Génesis tres diesinku, tabata tin e karakterístika di kana ku Dios. A mira Dios awe si nos kue, si nos pone asinki, Israel, nan tatanan, pasado, nan ta tin un karakterístika. Ora nos wak awor Israel i despues, ta e mesun karakterístika nos tin ku mira. Pasobra ta e men ku Dios ta eksigí awe pa kana kuné. Ok, kiko mas? Levítiko 26, tres, Si boso kana den mi estatutonan i warda mi mandamentunan pa kumpli ku nan, te ora ei lo mi duna boso awaseru na su tempu, asina ku e tera lo duna su kosecha i e palunan di kunuku lo karga nan fruta. Amen. Awor mi a wara e pida aki pa lastu den e versikulonan ku ta trata e pida aki. Dikon? Pasobra aki nan a ta bisa awo mas kla ainda, Si bo kana den mi statuto. Ke awor aki no ta djis bisa bo kana, anto warda. E bisa bo kana den. Ke manera si bo mira bon por kana pafó. Kana pafó ta nifiká ku bo no ta wòri ku e statuto, bo no ta wòri ku e mandamentu. Yo ta kanando pafó. Pero awe Dios ta bisa nos kana den. Mi statuto i kumpli ku nan. Anto wak e dushe bo, esaki ta loke Dios ta primití. E ta bisa, E ora ei lo mi duna boso awaseru na su tempu. Pa nos mester dje awaseru. No ta bèrdat? Anto pasobra ora ku nos haña awaseru, ki ta pasa? Tera lo duna su kosecha i e palunan di kunuku lo karga nan fruta. Awor esaki e ta kue natural, spiritual. Natural, pasobra normal tur awa, mata mester ei awa pa biba, pa e duna fruta. Pero den e spiritual nos mester di e Spiritu Santu pa nos por karga fruta. Fruta pa kiko? Fruta ku ta kuadra ku arepentimentu. Bo ta haña hende ta duna fruta manera Galatio sinku a 22 bai abou ta bisa bo e fruta di spiritu ta pasenshi, ke mas? Goso, pas, mansedumbre, dominio propio. No ta bèrdat? Tur eseinan dus nos mester karga fruta, pero ora ku nos risibí esaki, e Spiritu Santu, e último yobida, finalmente nos por hasi e obra di Dios kompleto. Ok, dus awe nos ta mira ku hende mester kana den e statutonan, warda Dios su mandamentu, kumpli ku nan, pa e ora ei e haña e promesa di e Spiritu Santu. Steven, kiko ta kai bou di e statutonan? Ok, wak, lanos pone asin ki Dios ta tin, lanos pone asin, Dios ta tin mandamentu, e tin leinan tambe otro, nos ta kòrda, nos ta tin lei seremonial, si, lei moral, bo tin lei sivil, lei salú, Kende bo ta tin otro kosnan tambe kaminda el a pone, el a mi ku un ehèmpel di un lei tambe ku ta tin, ta tin un, ok bisa? Sí. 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 De tus palabras. Anto e ta referí mi na Salmo 119, 35. Ok. Anto e ta bisa, Guíame por la senda de tus mandamientos, porque en ella tengo mi voluntad. Sí. Na engel e statutonan ke ta papiando ta e dies mandamentunan mes. Sí, su leinan. Otro pa, otro, sí, dos manera, pero e ta papiando di e E mandamentunan di Dios. Pero ora bo mira tambe Salmo 19, bo ta mira yen di Pasobra shen diesnuebe tin diferente di e kosnan ke ta bisa ku bo tin ku warda na dje. Anto semper ma ma un twijfel ku por ta asina òf por ta ta kalke otro manera den Deuteronomio òf Levítiko kaminda e ta splika diferente kos ku Moises ta tin ku guia e pueblo na dje pa nan keda wak firme na lokual ke ta pidi. No, pasobra anto e lei di Moises tabata un poki apart for di e lei di Dios. Ora nan a pone den e arka, nan a pone e dies mandamentu den e arka, anto e estatuto òf e e buki di Moises nan a pone banda di e arka. Nan hik'é mesunamente. Esei ta dos kos diferente. Sí. Mi ta kere Pero manera nan por bisa e lokual ku e ta pone pa e fiestanan tur e kosnan ku ta Sí, nos no por Sí. kita ku tabata tin statutonan ke men otro leynan manera nos a menshoná na prinsipio, ley sivil, ley di salú, etcetera. Sí, tur Anto mester a akinan warda e nan. ta papia di tur dos. Mi ta kere ora e statutonan ta referí na e e tur e diferente otronan ku e tempu ei e pueblo mester a tene kuenta kuné i e mandamentonan ku ta esnan ku a ordená na Moises. Sí, eigenlijk nos tin ku wak tambe por ta nos bai yega mas den e parti ei, pasobra e parti tambe ta bin den un dje lèsnan. Kaminda lo mi bolbe bai bèk den e e patriarkanan Abraham ku eseinan, pa nos bai wak e lei di Dios den esei tambe, si e ta vigente, si òf nò, ku tur eseinan nos ta bolbe bin bèk te den nos tempu. E nos ta bai yega einan, nos ta bai para ketu einan, pero e bèrdat ta tambe ku tin hopi otro lei, ta tin otro konan tambe ku nan mester a tene na dje den e tempu ei. Esei tambe nos ta bai studia. Nos ta bai studia mas a fondo di dje dikon, pasobra ora nos bai yega na e teksto hopi konosí ku ta Kolosensenan 2. Si, Kolosensenan 2, kesei na kaminda ta papia di e sombra, loke wòrdu klabá na krus ku tur eseinan, i nan tambe ora nos tin ku bin bèk akinan, e statuto ku tur eseinan, ku e. Ta p'esei ta di apresiá kon nan ta hala nan fe otro akinan den Levítiko 26, 3, kaminda ku e estatutonan ta ta referí na tur e otro kosnan i e mandamentunan ta esun ku a wòrdu duná na Moises. Pa ta kla e ora ei ku ta e statutonan ta dje tempu aya, pero e lei ta eterno. Sí, pero. Sí, pero tur eigenlijk ta kai bo dje palabra lei. Bo manera, anto esei, lokual ku Sander lesa awor, e ta, e, wa, e ta kai bo dje palabra lei tòg. Bo manera, anto e ora ei, i nan den Tèstamènt Nobo, lokual ku hopi hende ta konfundí den dje, dor ku tin kaminda ta bisa bo lei Moises, Agen a bisa lei kiko, lei ki, pero final bo mester wak bon e konteksto pa bo sa di kua lei e ta papia. Boso ta yama tur dos meun lei. Bo mester? Pero ta e konteksto ta bay mustra bo awo na kua lei e ta referí si òf no. Anto p'esei mi a bisa esaki nos ta bin bèk riba dje pa nos bay wak awor i mi a menshoná sombra. No ta bèrdat? Anto den dos Kolosensenan 2 dieskuater tambe ta papia di sombra. Anto despues nos a bai studia Hebreonan, kaminda Hebreo ta kabe klara nos kua sombra Kolosensenan ta papia di dje. Anto nos ta bin bèk na e lei statutonan pa nos diferensiá akinan lei òf statuto òf en general kiko ta lei. Dus tur lokual ku boso bisa hoy ta bèrdat, pero akora bo nos ta trahando un pùzel. Nos ta pega pa loko, anto despues bai pega. Ok, dus e punto ta si ku nan mester a kana di e statutonan i e e e mandamentunan di Dios pa kumpli ku nan. Tur loke Dios a ordená den un palabra bisá, nan mester a kana den dje. Pakiko? Si no nan lo no risibí e Spiritu Santu. Ok, importante. Kiko mas e ora e ta bisa? Isaac yu di Abraham, Génesis 26, 4, I lo mi multipliká bo desendientenan manera e streanan di shelu, i lo mi duna bo desendientenan tur e teranan aki, i den bo desendientenan tur e nashonnan di mundu lo ta bendishoná. Ok, great. Dus akinan nos tin Abraham a haña e mesun promesa aki, pero awor Isaac kiko ta di Abraham? Su yu. Dus e ta di e mesun mesun desendiente, mesun simia. Bo por kue literal simia, pasobra te ta tata. No ta berdad? Pero ok, e tambe a haña e mesun promesa, e promesa no kambia. Dios a papia ku Isaac dun'é e mesun promesa. Anto el a bisa e aki, Lo bo ta bendishoná i lo mi duna bo desendensia, anto kon nan ta? Manera strea di shelu. E mesun promesa ku Dios a duna Abraham. Awor ki e yu awor di Isak, kiko Dios a bis'é? Jakòb, yu di Isak. Génesis 32, 28, I el a bisa, Bo nòmber lo no ta Jakòb mas, sino Israel, pasobra bo a lucha ku Dios i ku hende, i bo a vense. P'esei, te dia djawe e yunan di Israel no ta kome e múskulo di hep ku ta keda riba e skarnir di hep, pasobra el a mishi ku e skarnir di Jakòb, su hep den e múskulo di hep. Oké, awor e yu awor di Isak, Jakòb, finalmente ki ta pasa ku su nòmber? El a wòrdu kambiá. El pa Israel, pasobra el a vense. No ta berdad? El a lucha ku Dios den orashon. Nos a kòrda Génesis, Génesis 33? No, Génesis 32 mes. Sí, esaki meta. Bo a vense. Anto e ta bisa bo, p'esei e dia djawe yunan di Israel, ke men yunan di Israel, den otro palabra, yunan di Jakòb. Pero e nòmber a kambia bira Israel. Despues e bisa yunan di Israel òf yunan di Jakòb, ta e mesun hende, pero su nòmber a kambia, anto nan a bira yu di Israel ku ta yu Jakòb mes. Pero na otro nòmber, pasobra Dios a kambia su nòmber, e ta un vensedor awor. Oke. Anto e rei, ok, nan a kohe un kustumber, nan no ta kome e karni di su di di heup. Pero ok, aki nan nos ta mira e promesa a sigui, ban wak e. Yakob yu di Isak, Génesis 46, 5. Asina Israel, no, 1 te 5. Asina Israel, Yakob, a kuminsá su biahe ku tur loke e tabatin i a yega Berseba, i a ofresé sakrifisionan na e Dios di su tata Isak. I Dios a papia ku Israel den vishonnan di anochi i a bisa, Yakob, Yakob! Yakob a bisa, Atami aki. Anto el a bisa, Ami ta Dios, e Dios di bo tata. No tene miedu di bai Egipto, pasobra ayanan lo mi hasi bo un nashon grandi. Mi ta bai Egipto ku bo, i lo mi trese bo bèk sigur, i Hosé lo lo sera bo wowonan. E ora ei Yakob a sali bai for di Berseba, i e yunan di Israel a transportá nan tata Yakob, nan yu chikitunan i nan esposanan den e garoshinan ku Fárao a manda pa transport'é. Ok, dus aki nan nos mira e promesa o Abraham, Isaac, Jacob. Dus e promesa ta sigui awo pa Jacob awo. Awo Jacob, Israel, nos ta kòrda ku ta plama, no ta bèrdat? E ta plama den e diesdos tribunan. Mira, anto nan tambe ta sigui krese. Wak, esakinan mi a tin tantu yu, yu ku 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 ye esposanan ku yen ko. Bo ta mira kon e famia sigui krese atrobe, e famia di Dios. Pero akinanan, Dios ta sigui benshoná nan, pero akinan nos ta mira awor, e Israel òf e israelitanan awor, nos ta mira kinan ku tin un konekshon ketu bai. Ke nos no por bisa awor e ora ei ku e e ku Israel ta separá for di e e e e konan den prinsipio, e nan den prinsipio. Ta e mesun simia di Génesis tres diesinku, nos a keda lesa ketu bai kon a keda multipliká, promesa kai, nan a sigui pasa pa otro, dus nos ta mira e kadena nunka no a kibra. Ora ku Dios a bai terminá mundu, Noe ku tabata desendiente, simia, a keda bibu. Ya, nan tabata shete na tur, nan a bana tera sigui pok, um, sigui prokreá. Nos ta mira. Sí, ocho. Sí. Ya, ok. Dus al final, ora nan a bana tera, Dios di multipliká. Dus atrobe, e mesun simia sigui. Dus si nan tabata mira, no tin. Anto e ora, ora nos yega na Israel, Nos a komprendé e ora ei ku tur e promesa, ku e siñansa, ku doktrina, ku tur kos ku fe Adam bin ariba a ta konektá ku Israel tambe. Anto e ora ei, si e ta konektá ku Israel, e mesun promesa, ki ta pasa despues di Israel? Ta e mesun kadena ta sigui bai ketu bai. Ta p'esei awe tin hende bisa bo, si, pero tal i tal kos ta pa Israel. Nan no ta pa nos. Parti dje kadena? Bo no ta parti di desendiente òf simia. Pasobra bo mes a lòs bo mes, pasobra bo ta bisa esei ta Israel, ata nos aki banda. Pero akinan nos ta mira ku ora el a yega na Israel, ta e mes un promesa, mes un tur kos. E mes un evangelio. Oké, ban sigui. Ke ta bisa? Hesus a bisa den Mateo 22, 32, Ami ta e Dios di Abraham i e Dios di Isak i e Dios di Yakob. E no ta e Dios di e mortonan, sino di e bibunan. I ora ku e multitutnan a tende esaki, nan a keda asombrá di su siñansa. Amen. Awor wak esaki awor. Kel a bisa e no ta e Dios di e mortonan, sino di e bibunan. Ki nos ta kere ke men ke kui? E yunan di Dios e yunan di hende. E diferente separashon. Sí, nan a muri. I esnan ka sobra. Sí. Nan ta na bida. E no ta e Dios di e mortonan. Ami ta mira e mortonan komo esnan ku ku ta ku ta pèrdí. Esnan ta e mortonan. Ok. So kaminda Hesus a bisa un hòmber ku a bisa e ke sigui Hesus, Hesus di laga e. E di, e di laga mi dera promé bin bek. Ami ta mira e mortonan komo esnan, Dios no ta e Dios di mortonan, hendenan ku ta pa destiná pa morto, morto eterno, ma esnan bibu. Ami ta mira e bibunan komo e bibunan, esnan ku ta den e reino di Dios. Ok. Ami ta mira asina. Ruman, pregunta no, esun ku ta muri kemá no, ta nan ta kima su kurpa, ki ta pasa? Pasobra no ta bisa esun ki ta kima no ta mesun kos ku esun ku nan ta tera normal su kurpa den tera ke nan ta ora di lanta nan ta lanta pero esun ki ta kima ki ta bai pasa? Ok. Si. Ei nos esei tambe ta un tema pa nos bai yega. Keda kòrda ku ora Dios a krea no tabatin nada. El a papia i el a krea. Ora ku hende wòrdu kremá, ta difísil pa Dios trese hende bèk? Nunka. Un ehèmpel, sí. Un ehèmpel mes, laga nos bisa papiando aki nan Ezekiel, nos a kòrda e vaye di e wesu sekunan, kaminda Dios di esei papia ku e wesunan. Anto Bijbel bisa bo e wesunan tur ku a uni bèk, wak kòrda bon wesunan ta ta, no tin múskulo, no tin kurason, no tin trip, no tin nada, pero di tur a uni bèk e ku hende biba bèk. Anto asina ta tambe den e resurekshon, ke men nos nos a bin di stòf, nos a bai bèk stòf, pero ora ku nos bai bèk stòf kòrda bon no ta keda. Bo mira, e ta bira shinishi, e ta bira stof, e ta disparsé. Pero finalmente Dios ta trese tur esei bek. P'esei importante, as, p'esei ta importante pa nos muri den Cristo Jesus. Bo mira? Pasobra tin un kaminda ta bisa ku tur loke, asta esnan ku a laman a tuma, Sí, sí, tambe sí. lo bolbe bek. Esei Dios a bese lo a kome nan. Sí. Kòrda bon, kòrda bon, E lo sea ta di dje. Un palabra nos tin ku abra ku ta bisa semper. Tambe. Sí. Ok, broertje. Nos tin ku kòrda kiko ora ku e tres angelnan a bai serka Abraham, serka Sara. Anto kiko e angel di René? Tin algu imposibel pa Dios? Anto ora bo bai den den Testament Nobo ta bisa bo, pa Dios nada no ta imposibel. E palabra nada ei ta inkluí tur kos. Tur kos, si. Nos komo den ke men di nunca bo na imposibel pa Dios. Awel si, biniendo bek, ami ta e Dios di Abraham, Isaac i Jacob. Pero nan a muri kaba. Nan ta bera, pero atrobe e kos ta kontinuá. Bo a mir'é? Dus nan ta morto, pero finalmente Dios ta keda Dios. Esnan ku ta bibu, e ta sigui bai. E ta bibu. Pasobra semper nan ta bisa, no, mi ta di mi tata Abraham. Bo manera, pero awoki tambe, Dios t'ei, Dios su pueblo t'ei. Nan ta bera? Ok, wak kon e ta bisa awo. Galationan tres, shete ku seis. P'esei, sea sigur ku ta esnan ku ta di fe ta yunan di Abraham. I Skritura mirando di padilanti ku Dios lo hustifiká e paganonan pa medio di fe, di antemano a prediká e evangelio na Abraham bisando, Tur nashon lo ta bendishoná den bo. Asina anto, esnan ku ta di fe ta bendishoná huntu ku e kreyente Abraham. Amen. Abraham tabata kiko? Un kreyente. A mira aki bou? Un kreyente. Dikon e ta kreyente? Pasobra un evangelio a wòrdu prediká na dje. E wara, e wak ke ta menshoná einan? Evangelio a wòrdu prediká na dje. Ke men di awe, pasobra mi a lubida bin hinka e kos ku mi a bisa rumannan bia pasá. Sí, di hende ku a pinta e kos. Dus akinan bo ta mira ku e mesun speransa ku a wòrdu proklamá na Abraham ta konta pa nos tambe. Bo a mira ta p'esei e evangelio ku a wòrdu prediká ki tempu? Di antemano, delantá. Anto den e evangelio ei, ku e promesanan ei, tur nashon lo ta benshoná. P'esei awor ta bisa, Asina anto esnan ku ta di fe ta benshoná huntu. ku e kreyente Abraham. Ke men e meun ko ke el a haña, nos tambe pa medio di fe ta gara na e meun ko. E ta pasa pa nos. Ok. Wak awo. Esei ta bisa sea sigur ku ta esnan ku ta di fe ta yunan di Abraham. Di fe ta yunan di Abraham. Ok. Kiko mas? Promé Korintionan 12, 13 Pasobra pa medio di un spiritu nos tur a wòrdu batisá den un kurpa, sea hudiu òf griego, sea esklabu òf liber. I na nos tur a wòrdu duná di bebe di un spiritu. Ok. Romanonan 2, 29 Ma hudiu ta esun ku ta hudiu di paden, i sirkunsishon ta esun di kurason, segun e spiritu, no segun e lèter. Un hende asina su elogio no ta bin di hende, sino di Dios. Ok, dus aki bo ta mira, kòrda bon, Abraham, nos a wak bon ki ora Israel a bini tòg, nos a kòrda ta Jakòb a bira Israel, pero e promesa ta pa nos ta kiko di paden, hudiu di paden, ke men dje afó awor mi ta bisa, ah no, pues awoki tambe tin, no awoki, tin un movementu tambe ku mi sa si rumannan tende di dje, ku nan ta bisa nan no ta un religion sino un nashon, anto nan ta bisa ku nan ta israelita nan ta. Anto bo mester ta israelita òf desendiente ku tur e konai. Pero akinan Pablo ta mustra nos, pasobra nan ta pretendé ku tur hende ku no ta, ta kai afó. Ke men nan ta pretendé riba e Israel literal. Bo mende? Nan ta kuminsá wak for unda bo a bin, esklabo i kiko. Entonces nan ta focus riba e rasa mes. Pero aki nen ta bisa bo, Pablo bisa bo, nos mester ta hudiu di paden. A ke sa identifica bo? Hudiu di paden. Ha? Pasobra djafó mi por, unda era? Mustayenko. E mester bin di kurason. E mester bin di kurason. Entonces, i nan mester bin bek, ke meun palabra e simia. Pasobra e simia ku nos ta studiando awoki, Ta un simia ku ta kana ku Dios. Ta un simia ku ta kana den e statutonan, e mandamentunan. E tin un karakterístika ku eigenlijk djafó bo pasa yen ko, pero di paden e mester ta. E simia ta djaden. Bo ta planta un simia, bo i tera no hende ta mir'é, pero al final si hende ta mira un pali kenepa ta sali. Pasobra mi por bisa mi ta di Israel, pero mi ta kana den Dios su statutonan. Korekto. Di bèrdat? Anto e sirkunsishon ku nan tabata hasi di kueru, di kiko Dios ke p'e ta? Di kurason. Dus al final, juist, dus al final mi por ta hudiu, literal. Komo ne? Pero mi por ta yu Kòrsou, pero hudiu djaden. Dus kiko ta hudiu djaden? Tin e mesun kustumbernan. Juist, spiritual. Te esta e meun kustumbernan. Juist, dus ora bo mira e mesun kustumber, anterior bo ta bisa, ok, mi no ta israelita literal, mi ta, mi ta, laat ons sier, nos ta bisa yui Kòrsou mi ta, òf, òf ta, ta kolombiano, òf santo, loke sea ku bo ta, finalmente bo mester tin e kos den bo. P'esei no ta e nashonalidat ta konta. Sino e, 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 kon bisa ku ei? E spiritualidat ku tabata tin for di un prinsipio. Pasobra di kon Pablo bis'é, el a bis'é den e romanonan, pero ku ora bon ta tin griego, ta tin hopi otro nashonalidatnan tambe ku a bin integrá awo, ku tambe kere mesun kos, ku no ta hudiu di sanger. Pero finalmente Pablo bisa, wak, no importá ku bo ta griego, O kiko wak pa bo ta hudiu kon? Di paden. Esei ta konta. Ok, kiko mas? Dus si nan bo ta mira ku si bo mester ta hudiu djaden, ku si mayan Israel, Israel no tei mas den pecher, kiko mester keda? E parti paden. E meun ko ku a wòrdu promesanan. E fe den prinsipio ta keda kon maske bo ta kolombiano, jamankeño, yu Kòrsou, makamba, loke sea bo ta, nos e kos ta keda. Sí, Sami ta bisa un ko? Mi ta djis agrega dos teksto, den San Juan 1, 12 i 13. Mas a todos los, los que le recibieron, a los que creen en su nombre, les dio potestad de ser hechos hijos de Dios. Amèn. Sí. Los cuales son engendrados no de sangre, ni de voluntad de carne, ni de voluntad de varón, sino de Dios. Amèn. Kla. Sa bende nashonalidat abou dam. Nos ta bai na e simia mesora. Awa wak, por tabata bisa, laga nos pone asina aki, por tabata bisa awenochi, pero wada tin un buraku tòg. Pasobra ta bisa, pero mi no, mi no por tama bini un otro simia. De bèrdat, tin un buraku, bo ta bisa Steven, tin un buraku. Awor laga mi da bo e buraku, laga mi sera e buraku awenochi. Ban ku mi den un Juan, e ta den un Juan tres. Un Juan tres ku nos hopi di nos ta gusta ku e, ban wak e buraku nos ta sera ei den. Wak e ta bisa, un Juan tres versíkulo. Nan skohe fe versíkulo sinku. Un Juan tres, donde wak kon bunita e ta bisele. Ok, ora mi e blachi nan stop mi ta kue lese. No, mi ora mi kabi tene blachi nan stop mi bisa tur hende a yeno. Ora mi ta lese. Si? Un Juan tres, sinku en adelante. Tres te ku dies. Si, wak e ta bisa. I boso sa ku el a paresé pa kita piká i den dje no tin piká, papiando di Hesus. Ni un hende ku ta permanesé den dje no ta hasi piká, ni un hende ku ta hasi piká no a mir'é nin konos'é. Yu chikinan, no laga niun hende gaña boso, esun ku praktiká hustisia ta hustu meskos ku e ta hustu. Esun ku praktiká piká ta di diabel, pasobra diabel a hasi piká for di prinsipio. E Yu di Dios a paresé pa e motibu aki, pa e destruí e obranan di diabel. Nun hende ku a nase di Dios no ta praktiká piká, pasobra kiko? Su simia ta permanesé den dje, i e no por hasi piká, pasobra el a nase di Dios. Okey, dus ora bo nase di Dios, Kiko tin ku bin den bo? E simia di Dios. Ke men di awe spiritualmente e simia ei ta bin den bo. Ke men di bo por bisa e ora ya, pero kisas mi ta den e simia di Kain. Di bèrdat, bin abou na aki i dan son wèrma nanse ke men mi no ta den. Dios a bisa bo ora bo nanse di nobo, su simia ta bin. Enton nos ta kòrda kiko Dios a bisa Nikodemo? Bo mester nanse di awa i spiritu. Dus spiritualmente nos tin ku nanse i finalmente pa su simia por haña. Anto ora ku su simia drenta den nos, e ta bisa nos ta praktiká hustisia. Pa mira, nos ta bai yega na dje promé ku nos sera, pero mi a djis bula bai na dje pa nos mira ku eigen nos ta tapa tur buraku Ku no importá di unda bo a bin, manera Sander lesa awor, e ta duna derecho, kon e versíkulo ta atrobe? Ah, bo bai ku atrobe. E ta bisa bo ta duna derecho na tur hende. Ah, ok. No, pero e ker sa djis di unda ba sakeo. Sí. Sí. Na tur ku a risibié, na nan el a duna derecho pa bira yunan di Dios. Bo mir'é? Ok, dus si nan sa sera tur buraku ku no importá kua nashonalidat bo ta, nos tin e derecho, Dios ta duna nos e pa hasi nos yu di Dios, pa e simia drenta di Dios. Si e simia di Génesis tres diesinku ta keda konta te ku awe, dus tur e kosnan ku nos a studia promé, ta konta pa nos tambe. Pasobra ta e mesun muhé, Génesis 3, 15, ta e mesun simia ei, ora bo nase di nobo, tin ku bin den bo. Ok, ban sigui. Ki mas ta bisa, hermano? Romanonan 15, 27. Sí, nan a haña ta bon pa hasi esaki, i di bèrdat nan ta nan ta nan debedónan. Pasobra si e paganonan a haña parti den nan kosnan spiritual, nan tin e deber pa sirbi nan tambe den e kosnan material. Ok, dus e paganonan a haña parti. Bo a mir'é? Sigui bai, Romano 11. Romano 11, 17. Ma si algun di e ramanan a wòrdu kibrá, kitá afó, i abo, siendo palu di oleifi shimaron, a wòrdu geènter meimei di nan i a bira partisipante huntu ku nan di e rais nutritivo di e palu di oleifi. Ok, a mir'é? Dus al final bo ta wòrdu geènter den e palu. E ta bisa bo si bo ta siendo palu di oleifi shimaron. A wòrdu geènter meimei di nan i a bira partisipante huntu ku nan. Dus eigenlijk tur hende por bin join e mesun desendensia ei. Join e mesun evangelio, e plan di salbashon ku tabata ei for di prinsipio, evangelio eterno. I esei ta e splikashon awor for di prinsipio kaminda el a bisa e patriarkanan ku l'e multipliká nan desendensia. Ya. Anto nos por forma parti Di e desendensia. desendensia ei. Bo no ta bisa kinan e paganonan, pasobra pagano nos tur ta ta un tempu, no berdad? Nos a haña parti den e kosnan spiritual. Nos no tabata meresé, pero Dios a duna nos pa grasia. Ok, anto e ora e ta bisa nos por wòrdu geënter i bira partisipante huntu ku nan. Ke men e kos ta manera un trein. No berdad? E ta kore sinki, para, nos por bula den. E ta sigui, para na un otro halte, otro hende por bula den. E ta sigui te ora e yega na final. E men un trein. I e ta splika tambe e ora ei ken ta esnan ku ta pertenesé na Israel literal i nos awe ku ta Israel spiritual. Juist. Ta men ko. Ke men sey bo ta di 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 sanger o no. Abo ta di enter. Ku enter nos tur ta haña e mesun promesa i por bira partisipante huntu ku nan. P'esei mi a menshoná bo ei ehèmpel di e trein. E trein ta pasa, e ta para, bo ta bula den, e ta sigui, e ta para, otro ta bula den. E trein no ta stòp di kore i nunka e no a kambia di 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 trein. Ta mas grandi so ta keda bira. Oké, dus aki nos ta mira henter e genealogia di Abraham. Ah, nos ta kòrda Sara, pasobra ta tin Agar, kesei, pero Sara, promesa, Isaac, Isaac tambe, nos ta kòrda Esau, djai e banda un otro, un stengel, pero aki nan e promesa a, a bai, e yunan di Israel, e 12 tribunan di Israel, sigui bai abou. Dus nan tambe sigui multipliká. Ok, kompara mes. Wak ta bisa yori, kuantu simia Dios tin? Pasobra yori un hende por bisa si, pero ami tal kos, semper hende tin pero. Pero Dios ta sera tur e peronan. Kon e ta sera? Galationan tres dieseis, Awor e promesanan a wòrdu hasí na Abraham i na su simia, e no ta bisa i na simianan, komo si fuera e ta referí na hopi. ma mas bien na un, i na bo simia, esta Cristo. Ok, ma mira dus, ora bo resa na bo simia, esta Cristo, nos ta kòrda mesora riba kua versíkulo? Génesis tres diesinku, Lo mi pone enemistat entre abo I e simia. Awel si, bo a mira? Anto aki nan ta na bo kla kla, dus si bo brua me ta bisa bo e simia ta kiko? Cristo. Esun me ka krea nos. Ta fo'i dje nos a bin. Nan di bèrdat ta su rosea nos a haña i nos a i nos a multipliká. Ke men, e ta bisa bo e promesa wòrdu hasi na Abraham, pero no na e so, na su simia. Anto e ta bisa simianan komo si fuera tin hopi, ma mas bien e ta referí na unu i na bo simia. Ke men, awe nos ta mira ta un simia. Un mensahe, un fe, un bautismo, un Tata di tur ku ta den tur. A mira e manera Santiago ta bis'é, kòrda e versíkulo awe fika bes. Pero kon tal, un simia tin. P'esei awe tin un evangelio so. Sí. E simia ta Spiritu Santu. E simia di e Spiritu Santu, a ken a ta bisa bo? Este Cristo. Este Cristo. Pero, si bo wak si, finalmente e Tata ke Yu, ke Spiritu Santu ta traha den, den union. Ke men loke Tata hasi, e Yu ta hasi. Loke Yu hasi, Spiritu Santu ta hasi. Ke men al final, si bo bisa e Spiritu Santu, e Spiritu Santu ta hasi loke Cristo mand'é hasi tòg. Dus al final ta e mesun kos ta bin kai, pasobra ora bo a bon, e Spiritu Santu ta ta esun ku ta guia hende den tur e bèrdat. Kristu ta e bèrdat. Unda e bèrdat ta bini, e Tata tambe ta dun'é, e Yu ta pas'é. Dus finalmente ta e e deidat ei, nos ta bai studia esei tambe, e deidat ei ta transmití un mensahe, un plan di salbashon. Ok, ban wak kinan ki ta bisa kiko e fariseonan a bisa Hesus. Mi ta kere ta un poko largu, pero lami pula den nan. Ok, lami kue 33, ya nos sa ku ta e fariseonan ke ta bisa na 33. Nan a kontest'é, Nos ta di e desendensia di Abraham, i nunka ainda nos no a bira esklabo di ningun hende. Kon bo ta bisa anto, Boso lo bira liber? Hesus a kontestá nan, Di bèrdat, di bèrdat mi ta bisa boso, ken ku kometé piká ta esklabo di piká. I e esklabo no ta keda den e kas pa semper, e yu sí ta keda pa semper. P'esei, si e yu hasi bo liber, hasi boso liber, di bèrdat boso ta liber. Mi sa ku boso ta desendiente di Abraham, sinembargo, boso ta buska mi pa mata, pasobra mi palabra no ta haña lugá den boso. Ok, tur hende ta yu di Dios, tur hende ta bisa nos ta yu di Dios, no berdad? Nos ta di e simia di Dios, nos ta e pueblo, tur hende ta e pueblo berdadero. Anto aki na awo, Hesus a bisa nan, Wak, boso lo konosé e bèrdat, boso ta un tin, i e bèrdat ei lo hasi bo liber. Awor nan bisa, No, pero nos ta liber kaba tòg, nos ta nos ta desendiente di Abraham tòg, ta djei nos ta bin, komo ke mèn awor nos por bira liber? Awor wak awor, Hesus di, Hesus a kontestá nan, Di bèrdat mi ta bisa boso, di bèrdat, di bèrdat mi ta bisa boso, ken ku kometé piká ta esklabo di piká. Awor, nos ta kòrda un Juan tres dieseis ku nos a lesa, ku ora ku e simia ta den nos, kiko nos ta hasi? Kiko nos no ta hasi? Nos no ta peka. Nos no ta hasi piká. Nos ta hasi hustisia. No ta bèrdat? Awor, p'esei akinan Dios ta kuminsá mustra awor e berdaderonan, e simia di Dios, no ta esnan ku ta kometé piká asini. No ta bèrdat? Tin un distinshon awor entre e simia ril, a sea ta spirit di literal ba nanse for dje kos òf bo wòrdu geènter, kon tal e ora e simia ei ta den bo, bo tin e karakterístikanan dje simia. Awor nan awor ta pretendé manera hopi awe ta pretendé nos ta yu Dios, pero Dios a buta sali buta un distinshon kaba. E ta bisa bo dikon bo sa mester bira liber, pasobra bo sa ta esklabo di piká. A mira, ta p'esei Beibel ta bisa bo e Yu di Dios a parese e mesun Juan, un Juan tres, ku nos a lesa versíkulo sinku si mi ta era. E ta bisa bo e Yu di hende a parese pa e motibu aki. Di bèrdat? Pa e motibu ei, pa libra nos dje esei. Awor wak awor. Diskushon a sigui. Hesus a bisa nan, Si Dios ta boso Tata, Tata di Abraham, di bèrdat? Si Dios ta boso Tata, boso lo a stima mi, pasobra mi a sali i a bin for di Dios. Bo a mira? Hesus ta e simia. Bo a mira? Ata aki. I na bo simia esta Kristu. Bo a mira? Bin bèk. Dus e ora ei, Hesus a bin for dje Tata. Manera nos a bisa, bon, semper Hesus ta tei, pero ora ku el a bin komo hende, e ta bisa, ok, mi a bin di e Tata. Ok, awor ora el a bin, ta e mesun simia, pasobra mi no a bin di mi mes, ma ta el a manda mi. Pakiko boso no ta komprendé? Ami bula bai akinan, versíkulo 44, Boso ta di boso tata, e diabel. Dikon? Pasobra nan no a kere den dje. Dikon? Pasobra nan a busk'é pa mata. Pa mira, des awor Hesus ta bisa nan, Wanta, nos ta bai spiritual awor. E simia no ta den bo. Si no bo ta mata mi, no. Si no bo ta kere mi, tòg? Dus e simia fuera, ke men wak. Pasobra e nan tabata pretendé ku literalmente nan ta nan ta yu di Abraham. Nan ta desendiente, simia literal. Sí, pero Dios a bisa nan, wak, bo mester ta hudiu, ki Pablo a bisa? Di kurason. Ate, bo mira ei? Bo mester ta hudiu di paden. So, e den e simia ta, anto awor ku bo ta, si bo ta yu di paden, bo no ta buska mi pa mata. Anto Hesus a hasi un distinshon awor entre e yunan di Dios, simia berdadero, i e yunan di diabel. Awor wak. Fo'i ki tempu diabel ta ta un matadó? Ok, kòrda e palabra, for di prinsipio e tabata un matadó. E enemistat entre abo i e muhé, entre bo desendientenan ku su desendiente. Dus fe trempan tambe a sali un desendiensia. Pero esaki no tin e simia berdadero di Dios den nan. Anto e ta bisa, Esaki ta e palabra di Dios ku bo a tende, pa e motibu aki boso no ta tende nan, boso, pasobra boso no ta di Dios. Ke men ta nifiká ku e hende por ta literalmente di sanger, e simia di Abraham, pero e no ta di Dios tòg, di kurason. Ta p'esei Dios a bisa a Nikodemo den Juan tres, Bo tin ku nanse di nobo. Bo mester bira spiritual, bo mester ta di, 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 kon a bisa ku awa i spiritu. Ke e nansementu, e simia ei mester ta den bo pa e por duna fruta ku ta kuadra ku arepentimentu. Ok, distinshon grandi Dios a hasi. Wak e ho. Desde ki nan bo tin e simia, e ta keda kore tantu di pafó, nan tabata di pafó di bèrdat, finalmente Israel tabata hudiu literal, ku a bin despues di di Jakòb, pero finalmente nan mester ta ta di paden tambe. Di bèrdat, sea perfekto i kana den mi kaminda. Pero aki nan Jezabel tambe, nos tin e kolebra, e desendientenan, tur esakinan tabata desendiente. Awor, wak ta bisa bo? Un Juan tres diesun. Pasobra esaki ta e mensahe ku boso tende for di prinsipio, eterno, ku nos mester stima otro. Dikon? Pasobra Dios ta amor. Nos ta kòrda? Un Juan kapítulo kuater, Dios ta amor. No manera Kain, awor ta bini, no manera Kain ku tabata un malbado i a mata su ruman. Ki tempu Kain a mata su ruman? Fo'i prinsipio. Ki diabel tabata ta? Matadó fo'i prinsipio. Ke men, si Dios awor, si e simia di Hesus ta hustu, hustisia, un di bèrdat? Anto yori e simia dje e malbado tabata un matadó. Dus finalmente bo ta mira kla kon Beibel ta bisa bo kinan, no manera Kain ku tabata un malbado, manera su tata. Ken ta su tata? Boso ta di boso tata e diabel. Ok. Boso ta su simia ba tuma den bo. Anto e ora ta bisa bo kende tabata un malbado i a mata su ruman. I pa ki motibu el a mat'é? Awor ta bin. Pasobra su obranan tabata malu, esta di Kain, i esun di su ruman tabata hustu. No a mir'é? No keda strañá rumannan si mundu ta odia boso. Ke men, e simia dje muhé ta hustu, pero esun dje malbado ta inhustu. Dus bo ta mira klaramente ta bisa bo Kain no tabata pertenes i no tabatin e simia di Hesus den dje. E ta tin e simia dje malbado. Ta p'esei e ta aktua manera e malbado. Ban atrobe den un Juan, nan wak mi ora, ok. E momento ku nos tin bai. Sí, un Juan 3, 5 mi entera mes ku nos a bai ora. Anto nos, nos ta hañ'é ku ta bai make sense. Ok. Ke ta bisa yor? Versíkulo 5. I boso sa kela paresé pa kita piká. Bo a mir'é? I den dje no tin piká. Niun hende ku ta permanesé, e simia ku ta den dje, no ta hasi piká, niun hende ku ta hasi piká no a mir'é nin konos'é. Yu chikitunan, no laga di hende gaña boso, esun ku praktiká kiko? Hustisia. Aha, kiko mas? Ta hustu. Meskos ku e ta hustu. Bo a mir'é? Dus Abel, ke tabata ta? Hustu. Pasobra e tabata tin un simia di Hesus den dje, e ta permanesé den dje, p'esei e ta hustu, pasobra esun ku su simia den dje ta hustu. A mira, dus e karakterístika di Hesus awor ta den Abel. E simia ta den dje, awor e simia dje enemigu ta den Kain. A mira, dus ta dos tin, esun di Dios Esun dje enemigu a wak awe ta bisa bo, No straña rumannan si mundu ta odia boso. Kamba e restu ta e koi nan tin den nan. Ok, a wak awo, distinshon. Si? Revelashon 12, 17 òf e No, bai esaki promé. Revelashon 14, 12. Ata aki e perseveransha di e santonan ku ta warda e mandamentunan di Dios i nan fe den Hesus. Ok, un grupo, e simia di Dios. E otro o. Revelashon 12, 17, I e dragon tabata furioso riba e muhé i a bai pa hasi guera ku e resto di su desendientenan, kendenan ta warda e mandamentunan di Dios i tin e testimonio di Hesukristu. Ok, dus mesun kos ku Kain a ataká Abel pa pa motibu ku su obranan di Abel tabata hustu, pero di dje inhustu, mesun kos akinan bo ta haña ku e dragon, bo a mira e kolebra, ta ataká e desendientenan, di kual Abel tambe ta ta parti di dje, ataká desendientenan dikon? Djis paso nan ta wara e mandamentunan, anto nan tin e testimonio di Hesus. Dus nan ta kana den hustisia, anto e koi ta hasi diabel rabia. Ta pasobra Abel tabata kana den hustisia, e koi a buta su ruman rabia. Diabel no ke pa ningun hende kana den hustisia. Korekto. Ta p'esei Dios a bisa ku Abraham, Kana mi dilanti, kana den mi statutonan, kana den mi mandamentunan. Pasobra, anto akinan bo ta mir'é, ku diabel, manera Dios bisa, diabel no ke pa nos kana den nan. Ata aki e mandamentunan. Kana den mi mandamentunan. E no ke pa bo kana, anto p'esei e tin rabia, e ta besi guera kontra e desendientenan di ken? Di e muhé. Génesis tres diesinku. Nos a mir'el e? Ok. Anto e desendiente dje muhé kinan ta hasi? Warda e mandamentu i tin e testimonio di Hesus. E ta sigui. Revelashon dieseis dieskuater. Revelashon dieseis dieskuater, Pasobra nan ta spiritunan di demoñonan ku ta hasi milagernan, ku ta sali bai serka e reinan di henter mundu, pa reuní nan pa e guera di e gran dia di Dios Todopoderoso. I nan a reuní nan tur huntu na e lugá ku na lenga hebreo yama Armagedon. Ok, awor lo bo puntra mi, ki mishi versíkulo den e studio aki? Ki link e tin? E link ta ku e guera aki lo stòp ki ora? Pasobra akinan bo ta mira ku enemigu ta sigui, ku ora bon akinan ta bisa bo el a bai hasi guera kontra e resto di su desendientenan. Bo ta bisa, ah ok, kisa el a mata un par, el a stòp. No. Akinan ta bisa bo e ta reuní henter mundu anto pa hasi guera, ah, guera di e gran dia di Dios Todopoderoso i reuní nan tur huntu na e lugá pa sigui ku e guera. Ke tu bai? E wak awo. Awo e guera akinan e ta bisa bo ok tur hende muri. Bèrdat? Ok, bon. No tur hende, pero mi ke men sa di e guera final, Armagedon, awo ta bisa ta yega un kaminda ku tur hende ta muri. Tur e e malbadonan. Ta bin e resurekshon, e segundo resurekshon. Revelashon 20, pasobra e hustonan a bai. E hustonan lo bolbe. Nos ta bai studia e tema ei despues, e mil añanan, e milenio, pero wak ta bisa, ora ku e mil aña keda kumplí, Ken wak mil aña ta pasa, ainda diabel ta riba e menko. No ta stop. Mil aña ta pasa. Satanas ta wòrdu gelos for su prizòn i lo sali pa hasi kiko? Pasobra Juan ocho 44 ta bisa bo diabel ta tata di mentira, anto e ta gaña for di su naturalesa. E por yuda, e ta den dje. El a hasié fe den shelu. Hasié riba tera. Sigui kuné te na final. Anto wak awor ta bisa. E ta bisa sin, ya. Ok. Sí. Mi ke men di, ya, ko ta den dje. Sí, juist. E simia ta di den dje ta. I lo sali, awor wak, bo a menshoná un kos importante. E gañamentu, wak. Wak e simia di Dios, versíkulo sinku. I mentira no a wòrdu hañá den nan boka, nan ta sin kulpa. Bo a mira e simia awor dje muhé? Anto e simia dje dragon? E ta gaña. Pero esun dje muhé no tin mentira den nan boka. Keme eigelijk e simia dje muhé no ta supos di tin nada di e simia dje dragon. Sí, ke men e ta gewoon dos simia diferente apartá kompletamente. So tin be hende bisa bo, sí, pero mi tin un tiki di dje, sí, pero mi ta kristian, pero mi tin un tiki dje koi den mi. Dios ta mustra nos ku Dios ta mustra nos ke koi mester ta gewoon, wak mi no mester tin nada dje simia ya, mes di esun di mi. No ta un shake. 99% bèrdat, 1% mentira ta mentira. Mentira. Juist, ke men, wak ke ta bisa bo, i lo sali pa gaña e nashonnan. Ora bon, despues di mil aña, despues ku e mortonan, e hustunan a bai shelu, bin bèk riba e Jerusalèm nobo, e mortonan malbado resusitá final, e ta bisa bo lo e gaña e nashonnan ku ta keda den e kuater skinanan di tera, Gòg i Magòg, pa reuní nan pa guera, nan kantidat ta manera san di laman, i nan a subi bin riba henter e anchura di e tera, rondoná e kampamentu dje santunan i e stat stimá, i e kandela ta baha for di shelu devorá nan. Oké, dus aki nan bo ta mira te einan te n'e último sekònde di e mundu, enemigu ta buska moda di gaña tòg. E ta buska moda di tòg kue un chèns di hinka su simia malbado den hende. Pero lo a lubidá ku ya esakinan a wòrdu seyá kaba i ya finalmente e ta kla ta. Ok, dus a esaki ta mustra nos ku diabel no ta kambia, Dios tampoko no ta kambia. Anto esakinan ta bisa awe Revelashon dieskuater, e simia, esakinan ta esnan ku no a wòrdu kontaminá ku muhé, pasobra nan no a nan a tene nan mes bírgen, i esaki ta es, mira ta e palabra, nan no a nan a tene nan mes bírgen, Pa birgen ta 100% birgen, no ta bisa koe, no ta existi 99% birgen. Mi ta kòrda ta tin un kamisa ku ye muchu meta kana kuné, 100% birgen. Anto era ke men di no ta existi mitar, sea bo ta o bo no ta. Anto ta bisa bo nan a keda birgen, mantené esakinan di esnan ku ta sigui e lamchi unda ku e bai. Beibel bisa bo E lamchi ku a wòrdu matá desde fundashon di mundu. Kende e mesunnan keda sigui ki Juan a bisa, Ata e lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu. Awo, si. Ok. Esakinan a wòrdu kumprá for di hende komo e promé frutanan di Dios pa e lamchi, i mentira, awor ku nos ta bai rònt af pa nos sera, i mentira no a wòrdu hañá den nan boka, nan ta sin kulpa. Ok. Wak awor di bisa bo, P'esei, komo ku Juan a mira tur esakinan den vishon, den kual kosnan ku mester a bin sosodé, e ta skibi nan pa via di e òrdu di Dios, Juan ta duna nos den Revelashon dieskuater ku ta e angel ta hasi un yamada promé ku ta lat, Dios semper ta spièrta nos promé ku huisio bini. Ke manera nan bo ta mira ku henter e evangelio aki Juan awor ta mir'é den futuro, anto e ta skibi. Anto e ora ei pa nos sa awor kiko Dios ta pidi nos. P'esei ta bisa awor Dios ta spierta pasobra e no tin plaser den ningun morto. Señor Dios ta deklará asina anto, Arepentí i biba. Bo por lesa Ezekiel 33 diesun, Lukas 19, nuebe, òf versíkulo 20. Versíkulo 10, E bisa boso, e Yu di hende a bin pa buska i salba loke tabata pèrdí. Ok, mi ta djis rònt af lie. E ta bisa bo, e ora ei, Dios a duna su palabra pa kiko? Pa hende por ta prepará. Revelashon unu, unu te ku tres, Dios a mustra nos tur loke ta bai sosodé pa nos por ta prepará. Ta p'esei e evangelio aki, mi rumannan, ta pa prepará hende pa enkontrá ku Hesus, pa nos por ta parti dje simia berdadero aki, pa e simia no solamente ta rondó di nos, pero pa e ta den nos, i den Dios ke ta. Anto finalmente, akinan mi ta gusta mashá skritura aki, Romano unu diesinku te diesochi ke ta bisa. P'esei, di mi parti, mi ta ansioso pa prediká e evangelio na boso tambe ku ta na Roma. Pasobra mi no tin bèrgwensa di e evangelio, pasobra esaki ta e poder di Dios pa salbashon pa tur ku ta kere, pa e hudiu promé i tambe pa e griego. Pasobra den esaki e hustisia di Dios ta keda revelá di fe pa fe, manera ta pará skirbí, Ma e hende hustu lo biba pa medio di fe. Pasobra e furia di Dios ta keda revelá for di shelu kontra tur impiedat i inhustisia di hende. Ku ta oprimí. Ku ta oprimí e bèrdat pa medio di inhustisia. Ok, dus ora nos ta studia esaki, Pablo, anto p'esei mi ta gusta wak ku Pablo bisa, mi ta ansioso pa prediká e evangelio aki. Ken wak, e ta asina ansioso pasobra e ta poder di Dios pa salba. Anto e di, mi no tin bèrgwensa di esaki no. Pasobra asina e hustisia, ata e palabra hustisia ta bin un e ta atrobe, salbashon pa tur ku kere, Pero e hustisia, ata aki, pasobra esaki ta e hustisia di Dios ku ta keda revelá di fe pa fe. Kome aki na Rumannan nos ta mira ku no tin otro evangelio, esaki nos a pasa den dje kaba, Galationan unu, seis te ku nuebe, no tin otro kos. Ta un plan di salbashon ku Dios ke hinka nos den dje pa nos salba. Entonces te koe nos tin keda prediká, manera Pablo ta bisa, a sin tin bèrgwensa di dje. Bo sa ke Pablo a bisa otro kaminda? Ai di mi, si mi no prediká evangelio aki. E evangelio aki, no tin otro. Unu. Pasobra e ta e poder di Dios pa salba. E ta bisa bo, manera mi a bisa kaba, mi ta bolbe bisa, si kualkier hende prediká na boso un otro òf un evangelio kontrario na esun ku boso a risibí, e sea maldishoná. Pasobra no tin otro. Anto akinana e ta bisa bo ku esaki nos a kue kaba, e yamado pa nos forma parti, esakinan mi ta bai djis bis'ele pa nos por rònt af. Ora ku tur esnan ku a prediká, a prediká e solo mensahe ei, kiko a bin riba nan? Persekushon. E mensahe, e evangelio aki a trese, wak e ta bisa, versíkulo dos, Mashá rabiá nan tabata pa kiko? Pa motibu ku nan tabata siña e pueblo i tabata proklamá den Hesus e resurekshon di e mortonan. Ken Pedronan aki a kue e evangelio sigui kuné. Anto diabel ta tin kiko? Rabia. Bo mira ei? Rabia. Ke tu bai riba e mensahe ei? Pero bo sa ke ta dushi? Pedronan aki ta tin kurashi pasobra nan no stòp di prediká. Ta wak ta bisa nan tabata yená ku spiritu santu i a bisa nan, gobernantenan, si nos wòrdu buská awe pa un bondat así den no den un hòmber malu, esta kon e hòmber aki a bira bon? Boso tur i henter e pueblo di Israel mester sa ku den e nòmber di Hesus, Kristu di Nazaret, kende boso a krusifiká, Dios a lanta for di e mortonan, te den e nòmber, ta den e nòmber aki e hòmber aki ta pará boso dilanti. No tin salbashon den ningun otro nòmber bou di shelu, a ku por wòrdu duná na hende pa medio di kual nos mester wòrdu salbá. Anto pa e mensahe no plama, ki nan hasi? Nan di spierta nan pa nan no papia mas di ningun hen ku ningun hende den e nòmber aki. Ora nan manda yama nan, nan a ordená nan pa di ningun manera nan siña den e nòmber aki. Awor esaki ta importante, nan no ta ke pa evangelio sigui. P'esei nan a taha nan, nan a sera nan den prizòn. A pero di huska si boso sa si ta korekto den boso bista pa skucha na boso òf na Dios. Unda bèrdat? Anto nan a menasá nan. Bo a mira e ira dje enemigu. Nan a laga nan bai pa motibu dje multitut. Pero finalmente Esteban tambe a sigui ku e mesun mensahe. Finalmente ki nan hasi? Piedra Esteban, versíkulo 59, Hechos 7. Pero finalmente, awor esaki awor. Ke tabata hasi? Inboká Dios. Anto kiko nan nos ta lesa den Génesis 5? Ku e, e, e simia di Dios tabata invoká e nòmber di Dios. Ora Noe bari riba tera bèk, ke el a kuminsá hasi? Invoká e nòmber di Dios. Ke men nan ku Spiritu Santu tabata hasi men ko. Mira, e meun simia. Anto finalmente ei, ora ku Esteban a muri, Riba e dia ei a surgi kiko? Grandi kontra e iglesia di Jerusalem. Awor, pa nos bai sera awor, wak kiko e Papa ta bisa. E Papa ta bisa si bo trata di kombertí un no kreyente, bo no ta un disipel di Hesus. Bo a mira ei? Ok. E ta kontra, bo mira ei, dus e ta kai bo ki simia. Esnan ku ta persiguí e iglesia berdadero. P'esei e ta bisa no hasi niun hende kreyente. Pasobra e ke stòp e mensahe. P'esei el a bisa, nan a taha, bo mira ei, nan a taha nan. pa no pa no predica, mire, pa esaki no plama, mire, e mesun simia, pa esaki no plama mas ainda pa e pueblo, nan a spierta nan pa no papia ku ningun hende den e nomber aki. Anto wak e Pablo ta bisa bo, no trata di kombertí niun hende si nan disipel di Hesus. Bo a mira ta e mesun tamentu. A mira? Ma kue den otro website, esaki ta otro website, otro website, e ta bisa bo Pablo ta bisa cristian nunca mester trata di converti no creyente, e ta bisa bo, e ta yamele proselytize, e ta bisa si bo ta haci koki bo no ta un discipel di Jesus. Kinan ta sigui bisa? E ta bisa e e hóbennan ku nan no ta un disipel si nan trata di kombertí un no kreyente. Kinan mi ta duna un splikashon otro be nos ta kue di e palabra aki ke men proselitismo. Finalmente ta bisa e tra e e diabel ta trata di kibra e iglesia di Dios, pero akinan nos ta bai terminá i nos ta mira al finalmente e mesun mensahe fe promé. A kana yega te akinan. Bo a mir'é? El a sigui sí, pero mi ke mira nos ta yega te akinan avenochi. Nos ta mira ku nan a persiguí, mata tantu hende, Esteban i e otronan. E iglesia hui bai den tur direkshon. Nan a persiguí nan pa ki motibu? P'e mesun evangelio ei. I otro siman, ku Dios su poder, nos ta bai studia ora ku iglesianan a plama e shete iglesianan na Asia. Pasobra nos tin un kana yega akinan, 1844 e 1260 dianan, anto nos ta bai mira dikon nan wòrdu persiguí, nan a sigui wòrdu persiguí, anto dikon Dios, Dios a duna Juan pa e skibi den Revelashon 3, 2 i 3, e karta na e shete iglesianan. Bon? Ke me awe nochi, pa nos rekapitulá yori, sera, nos a mira awe ku Dios nunka ta tin un buraku den e kadena. E simia ei a keda. E tin su karakterístikanan, anto p'esei awe e idea ta pa nos pertenesé na e simia ei. I pa e simia ei por biba den mi. Pa nos ta hudiu djaden, sirkunsidá di kurason. Esei Dios ke awe den nos kada un. Asina leu e ta bon, tabata duidelik. Nos tin deseo di forma e parti, mara ta tin un pregunta bèrdat? Nos tin e deseo di forma parti òf mihó bisa, nos tin e deseo pa e simia ei ta den nos. Amen. Sigur, sigur. Magali? Amen. Sí. No, ta pa bo splika un tiki mas e versíkulo di ke ta bisa ku nan no a kontaminá nan mes ku muhé. Ok, ok. Anto e nan e muhé ei no ta e iglesia di Dios. Juist. Ta pa splika pa nan komprendé e Juist. otro muhé. Hopi bon. Eigenlijk esei mas sigui pas'é bai dikon. Pasobra pa motibu dje ora, anto pa motibu ku e tema, sí, pa motibu dje tema ei, mi ta bai yega na dje di Revelashon 17. Pasobra tin dos muhé. Ora? Anto e otro muhé, manera Magali ta bisa hoy, ta e muhé ku, kòrda bon, e simia, ta dos simia. Ora? Anto esun eigen na Revelashon 17 ku ta e muhé di mal bida, Ei eigenlijk tabata parti un tempu di e iglesia di Dios, pero ka bai. Bo mane? Anto yori nos ta bai studia esei. Semper ta tin e splitsing. Anto einan bo ta bira trobe tambe ta dos iglesia so tin. Dos iglesia so tin. Esun di enemigo, esun di diabel. I esei nos ta bai studia. Tur iglesianan ku nos ta mira, finalmente ta un Dios tin. Ok. Yori laga nos tin un palabra di orashon. Pa e palabranan keda den nos. Tata di amor, nos ta gradisí bo, Tata, pa e tema djawe-nochi ku bo hasi kla, Señor, e simia di bo ku finalmente mester ta den nos. Pasobra nos por studia hopi kos tambe, Tata, pa mir'el literal i visual, pero finalmente spiritualmente bo ke pone bo simia den nos p'e duna fruta. I esei ta nos deseo awenochi, Tata, pa e simia di bo por ta den nos, pa nos por ta unu, mesun kos ku abo i e Tata ta unu. P'esei, o Tata Santu, nos ta gradisí bo p'e temanan aki, o Tata, pa bo Palabra, p'e Beibel, ku finalmente ta klara tur duda, Señor. Sigui ta ku nos, Señor, yuda kada un ku ta akinanan pa e mensahe aki nan por sigui plamele na nan famia, amistat, konosínan, pa nan tambe bira parti di e simia aki i pa e simia di Kristu por ta den nan kurason. Danki, o Señor, danki pa bo evangelio eterno i danki pa e salbashon den Kristu Hesus. Amen. Ok. Ja, bon.